Halo, anak-anak TK besar, ketemu lagi dengan saya dalam bimbingan belajar. Ayo, anak-anak, sekarang kita akan menggambar binatang yang namanya angsa. Nah, cukup mudah untuk menggambar angsa. Nah, mari kita ikuti langkah demi langkah. Oke, yang pertama kali anak-anak membuat angka 2 ya. Oke, angka 2 seperti ini. Ya, angkanya seperti ini, kemudian nah, seperti ini. Kemudian untuk apa? Cucuknya kita buat seperti ini. Nah, lalu ini matanya. Ya. Kemudian selanjutnya kita buat nah seperti ini. Nah, angsanya ini baru renang. Baru renang ya, kita buat seperti ini. Ya. Dan ini sayapnya. Ya, kemudian airnya dari sini. Lengkung-lengkung. Nah, seperti ini. Ya. Nah, dengan demikian sudah selesai ya anak-anak. Cepat sekali menggambar angsa. Nah, jadi sekarang yang satunya kita akan bikin yang tidak berada di air. Nah, sekarang kita buat satunya seperti ini. Buat lingkaran. Kemudian paruhnya. Nah, seperti ini. Boleh kita garis. Lalu di sini matanya. Nah, berikut kita akan bikin lehernya. Nah, seperti ini. Ini menghadap ke depan. Kemudian badannya kita buat lingkaran. Ya, ini yang menghadap ke depan. Lalu kakinya kita buat seperti ini. Satunya sama. Nah, di sini karena ini tidak berada di air, kita garis. Ya. Oh iya, ini sayapnya ini karena baru berenang, sayapnya mau dikeringkan. Nah, seperti ini. Nah, ini lengkung-lengkung. Nah, lalu satunya. Ya, kita tambahkan di sini garis. Nah, seperti ini. Ya. Ini untuk air kita tambahkan garis-garis. Nah, di sini ada awan, tambahkan boleh. Oh, satu. Ini. Oh ya, di sini mau ada matahari juga boleh. Matahari bersinar. Nah, seperti ini. Ya. Oke, adik-adik sudah jadi gambar angsanya. Nah, adik-adik sekarang belajar mewarnai sendiri ya. Tolong diwarnai sendiri, airnya seperti apa, tanahnya seperti apa. Dan warna angsanya juga bebas, boleh coklat, boleh biru, boleh pink, dan lain sebagainya. Oke, selamat mencoba, selamat belajar. Dan adik-adik jangan lupa minta tolong di subscribe, like, dan share ya. Supaya materinya bisa berkembang terus. Selamat mencoba, selamat belajar, terima kasih, dan sampai jumpa.